hehpihna vai, ei dikna pang kiuhkeuh lo a singlamteh ah Jesu sih man bekbek a Pasian maipha a ngah, hotkhiatna a ngah i hih lam limtak i sut ciangin ah mi tampi in tua bang hi leh ut bangbang om thei lo ding maw ci-in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho limtak kan leng ut bangbang a i om theih lohna, thukham en a nungta i hih zenzen loh hang, Pasian lungkim nadingah i nuntakna pen piangthak takpi, Jesu nei takpite pen i sungah Jesu hong omin, aman ei nuntakna amah hong nungtakhia ahih mawk manin ah mawhna sungah i ut bangah tualbual thei lo hi ve leh. Tua mana kei piangthak hing, kei Jesu nei hing, thukham sungah om nawn keng i cih a, tua ci napi i ut bangbang a ta thei lai i hih leh bel i sungah Jesu om lo, Jesu hong nungtakhia lo na na hi leuleu ding maw. Tua pen limtak sut sawm hi hang. Tua hangin a den a galhang Jesu cih pen hong sakpih un ci-in ah i worship te kiang ka na gen ahi a, i sungah a neh no ai kei leh a thanem Jesu i deksuai lo in ah, a galhang dawimangpa le sihna a zo Jesu hi mawk ahih manin ah ei zong a gualzo dingte hi hang cih lam zong a gen nuam pian i hi hi. Hih lai-a laibu pen 1958 kim a kigelh hi in ah, encyclopedia bu 50, volume 50 val kigelh hi in ah, leitungah topic tuamtuam, thulu tuamtuam, nainganzi, ahi zongin ah, setsanzi ahi zongin ah maw, sipuayi ahi zongin ah, a bangzi teng hiam, Tahanzi khong ci mangmang ni in ah, Lansongzi, Ngiahzi ci ahi zongin ah, tua teng a kigelhna hi in ah, a volume khatna le nihna pen Syntopicon kici, Syntopicon na ci pak ding a kiang uate kiangah, a khian, Syntopicon cih ciang thulu khat lakhia in ah, leitungah mipilte in bangci gen hiam ci a kigenna maw. Tua hi a gelhpa pen, a editing bawl pen Alfred kicipa, Mortimer Alfred hi in ah, aman bang gen hiam cih leh a interview na uah, hih thulute kigelhna ah bang hang Pasian tawh kisai pen tam gelh penpen na hiam? Amah tua lai-ah Khristian zong hi nai lo, Judah mi hi in ah, i Topa Jesu hong upsak nai lo in ah, a hiang hih hong gelh khit ciang amah Khristian hong suak ahi ve. Jew mipil khat hi in ah. Aman leitungah Pasian na ngaihsut zia, Pasian kua hiam cih na lungsim ah na ngaihsut zia in ah, nainganzi na muh zia, nuntakna na muh zia, sumbawl zia na muh zia ahi zongin ah, Pasian na ngaihsut zia in na khempeuh sai ahih man Pasian tawh kisai tam gelh penpen hing ci. Friedrich Nietzsche den lam ciang zong i gen ding. German te mipilpa in ah bang na gen hiam cih leh, kum zalom 19 in ah i pilna tawh Pasian kithat ahih manin ah, kum zalom 20 pen mihingte in Pasian hong neih nawn loh ciang hong kem ding om nawn lo ding ahih man, sisan tam luang pen kum hong hi ding hi ci, amah Pasian um lo hi. A pa pastor, a hiang aman Pasian um lo. Den ciang a up lohna hangte zong gen ni in ah, tua a cih pen hong tangtung takpi in ah, amah thusinsakte pawl, Hitler te pawl in len kip in ah, Ubermensch in, Superman, poisakna nei vet lo a, a hat mahmah ding. Tun World Cup ne tu ciang Germany te goal ngia nga ding ahi ve, na en leu cin. Zan tu zing maw, zan ni maw, a kimawlte goal ngia lai ve maw. Bang hang hiam cih leh Hitler in pen Germany gamah mi hoih lo cih ciang a duang cing lo, a tha cing lo, natna poina tuamtuam a nei peuhmah om nawn lo ding ci in ah, tua a chau i cih, lesbian, gay cihte khong ahi zongin ah, disability tuamtuam a nei khempeuh na na thah sawm e Hitler in. In a ci hoih bek Germany a om ding ci in ah, amah pi 1 le letmat, pi 5 le letmat 1 hiam bek hi in ah, amah kithat masa le a hoih dingin, a midang teng that kei ahi ve man. Tua hang a tun Germany te lian ngengaw geu ahi ve. Nidang ken World Cup ka nak et khak penpen Oliver Kahn hun lai hi in ah, i thei lai tam tua Ronaldo hiah Brazil pa a sam, a talsam bek a nei pa. Lamkate khat in copy in tua dan ang tan nak kilawm lo i ven zing. Tua Hitler te khawng zong Pasian a muh zia uh in a gal do zia uh sai ahi ve. I teu siam hia? Leitung pen na Pasian na muh zia in ah na nuntakna na sai mahmah. Tua ahih manin ah hih pan ah Pasian i muh zia thupi lua ahih man Pasian tawh kisai tam gelh pen hi ing ci in ah, hih lai-ah John Calvin in ah leitung a pilna khempeuh in thu nam nih bek nei hi. Pasian i theihna le ei le ei kitheihna pen pilna khempeuh uap kha hi ci in ah, A. W. Tozer in ah Pasian kici na ngaihsut ciang na lungsim ah hong suak masa penpen na nuntakna a thupi penpen hi. Pasian cih na ngaihsut uh ciang na bangci ngaihsut uh tam aw? Pasian cih na zak uh ciang na mental picture, na lungsim uh a na suangtuah pen uh, na suaih pen uh bang ai tam? Kei ka neu lai-a pen putek khat mulsau meitung a tu lian luan khat mu zel ka hi ve, Pasian ka ngaihsut ciang. Ang sawltak Paul kiang Pasian cih na ngaihsut ciang kua na ngaihsun a ci leng, kei hong it a singlamteh tungah a si Jesu tua ka sungah nungta ang ci ngel ding ei. Pasian cih na ngaihsut uh ciang bang na ngaihsun uh? Tua pen na nuntakna a thupi pen hi. Augustine in a thu na ngen in ah, Topa aw, nang hong kitelsak in, tua hi leh kei le kei kitel pan ding hing ci maw. Nang hong kitelsak in, kei le kei kitel pan ding hing ci. Tulai movie thak khat hong paikhia in ah, hih lai-ah day, Disclosure Day pen kua tengin en kha? A en kham nai lo maw? Ok, kei update pen suak ding kai ve maw? Disclosure Day pen tua taden na zuih uh leh nung kal thum sung, kal li sung Donald Trump in ah America ten UFO hi a lamdang mahmah na satellite pan a ciah video khawng a zaih khak uh a tuamtuam a kiselsip thusimte ong khahkhia hi ve maw? UFO i cih ciang mihing lo nuntakna dang ganhingte zong ahi lo a tuam mahmah. Na pawlkhat bang pen a lamdang mahmah a video a hi uh pen vanleng dan pian lengin nai khat a mel 3000 khawng a leng thei ding ci kileh kik vitvit khawng a video mu uh e. Tuate bang hi ding hiam, alien si ding hi cih tu laitak USA te na a file a kep simte uh Trump in khahkhia hi ve nung kal thum sung khawng a. Tua pen hi Spielberg in a tua Saving Private Ryan te pawl a bawl pan a, a movie ung bawl in a, aman a movie a kipat nading a bang gen hiam cih leh, hih pen i khah, hih movie khahkhiat ciang mihing bek hi lo nuntakna dang zong mihing dandan om ahih lam mi leitungte nong theihkhiat ciang Khristian biakna kuaman um nawn lo ding hi ci. Kihangsansak luai ciang ka up leh ka upna kip semsem, ka et leh ka upna kip semsem. Bang hang hiam cih leh aman Pasian a muh dan pen, Topa Jesu pen tua nuntakna aliens dan khat hi in a, hong paipong hi in a, tua pen en i biakbiak pen hoih lo hi a ci nuam hi in a, hang Lai Siangtho a Jesu pen vantung leitung a bawl hi a, mihing lo zong vantung mite zong in a dawite nangawn zong a bawl Pasian ahi ve maw? Vantung mi a bawlten Pasian thu a man loh ciang dawi hong suak ahi ciang a. Ahi hang hih pa pen Joseph Jordan kici hih Mutual UFO CEO pa pen tua UFO tawh kisai, hih leitung a nuntakna tuamtuam omte tawh kisai a kante lakah a nak kan mahmah, amau organization a lian pen pa hi in a, hih pa pen Pasian um lo hi a ci in a, science bek ka um ding hi, pilna tawh kankhiat theih thute bek ka um ding hi a ci, Pasian um lo hi in a. Ahi zongah hih UFO te tawh kisai ong kankan, ong kankan in, ong kankan banah aliens ten a tuah a ci uh hih mundang panah ong pai a tuamten a tuah mi a cihte uh pen tuate zong teci a man va kan kawikawi, ong kan kawikawi ciangah ong muhkhiat pen tua dana aliens dana ong paite in a abduction ci-in a mi a lak dek ciang Jesu min tawh kong nial hi na ci man leu la ngam lo ci. Tua hi ciah amah Khristian hong suah lawi ve hi pa pen. MUFON te i CEO pa pen, Joseph Jordan pen. Tua hi ciah aman a finding uh a bang gen hiam cih leh, hih aliens i cihte pen Lai Siangtho in dawi a cihte hi. Bang hang hiam cih leh Jesu kihta uh ahih man ci e man. Amah Pasian um hong suah lawi. Hih Joseph Jordan pen maw, a lamdang pipi. Tua hanga Lai Siangtho tun ngaihsun kik leu cin, huih laka nasemte tungah gualzo hi cih khong i Lai Siangtho a om khin e. Daniel in thu ngenin tua gam a uk huih laka nasem pen a thungetna dal cih khong na om e maw? Leitung in a thei panpan ding e, Lai Siangtho a om khin teh. Mangmuhna khong sim leng a leng tam peuhmah e. Tulai a lenglengte tawh a capture khakte tu, hia Melbourne ah zong hia saka tuma kum 40 lai-a ka naupang lai-in ka mu ciah teci pang pite ko mai ve maw? A yang hi Joseph Jordan in dawi hi, Jesu lau uh hi ci. No Topa Jesu na ngaihsut uh ciang na bangci ngaihsut uh? A thanem lua hia? Na haksatna hong zawhpih het lo Jesu maw na ngaihsut zel uh? Ahih kei leh hih UFO te nangawnin a lauh Jesu pen maw? JD Vance in zong demon si ci lel ahi a, a file uh America te nung khahkhia ciang tua i muhmuhte bel demon si lel a, Lai Siangtho a gengensa hi ci. Aman lamdang na sa het lo in a, Jesu na ngaihsut uh ciang na bangci ngaihsut uh a? A kidawng thei hi leng nung bangci dawng uh ta? A thanem ding diangin na ngaihsun uh hia? Tua hangin ah thu thum in ah tua den ah i sutna mun sut ni in ah, tua i gen ding Jesu ei sungah om i cih pen, tua doctrine pen a vangliat zia sut ni in ah, tua zawh ciang Khristian nuntak, Khristian gamtat hoih a kingakna sut ni in ah, tua zawh ciang hih thu pen a etlawm zia, the glory, the basis and the beauty ci in ah thu thum in ah gen ni ei maw? No tu le hih pen na nei nun maw? Kihta kua het kei ei. A film a bel khat in aliens te muh ciang, i upna bangci ding cisak pang mawk in khemkhem tua Lai Siangtho gengensa, Jesu zawhsa teng i ven ka ci peuh le lakin kei hong buaisak kha het lo. Yeah. Ci didi maw, na uk na muai kei le zong kitelsiam hang ei. Jesu ei sungah, ka sungah Jesu hong nungta a cih sawltak Paul in a gen pen Kolose a lian 1 a neu 26 pan 27 ei pau in sim pak ni in ah, i simkhawm dih hehpihna tawh. Tu-in ka pumpi in ka thuakna tawh Khrih in amah pumpi ahi pawlpi a dingin a thuak ding a kisam laiteng a kisaksuak ka hih manin note a dingin ka thuakna thu ah ka lung a dam hi. Pasian thu a kicingtakin note phattuamna dingin a hilh dingin pawlpi nasem dingin Pasian in kei a hong bawl hi. Tua thuhilh ding pen a beisa hunah a ki-imcip thu hi a, ahi zongin tu-in Pasian mite tungah a kipholak ta ahi hi. Pasian in mi khempeuh a dingin a koihcing hih a thupi, a deihhuai a thusim pen amah mite tungah pholak ding a sawm ahi hi. Tua thusim in Khrih tawh kipawlte in Pasian tawh minthanna ngahkhawm ding hi cihna ahi hi. Tua ahih manin a milip tungah Khrih thu ka hilh uh a, Khrih tawh a kipawlna uh hangin a milipin a khangcingin Pasian omna ka tunpih theihna dingun a milip tungah hilhin ka genkhol uh hi, ci-in ah khangnoten a Mangpau tawh ei pau a leh a leh kituak na sa uh hiam? A Mangpau pen ah hih lai 27 pen ah, "To whom God make known what is the riches of the glory of this mystery." Hih thusim pen Pasian in ah hong langkhia ta, nidang lai-a ten a theih loh. Which is, bang a leh, khangnote, Christ in you, the hope of glory. Thuciam Lui-a ten zong a theih khak loh. Adam-te, Abraham-te, Noah-te, Mosi-te, kamsang khempeuh zong a theih khak loh. A ki-imcip thusim pen tu-in Thuciam Thak-ah Pasian hong hilhkhia ta ci ei ve. Thusim thei nuam lo kua teng om? Sawltak Paul in Kolosete kiangah Pasian thusim, God's secret hong hilh ning ei. Thuciam Lui-a kuaman zong a theih khak loh, kamsangten zong a theih khak loh. Tua Pasian hong pholak khiat pen Thuciam Lui-a a vanglian mahmah Pasian lawmlawm. Hope of glory, minthanna, thupitna khempeuh i kingakna, lametna Pasian pen tua ei sungah hong om cih pen Thuciam Lui-a ten zong a theih loh thusim ei Khristiante bekin i theih hi ci mawk ei ve. Thupi na sak kei uh leh bel lamdang hong sa mahmah ding kei ve. Vantung khempeuh, leitung khempeuh a bawl, a kipat cilin thu om a, tua thu Pasian tawh omkhawm a, tua thu Pasian hi ci a. Kolose a lian 1 i sim leh Jesu tungtawnin, Tapa tungtawnin piansakna khempeuh kipiangsak ci a. Tua piansakna khempeuh, hia i muh i sim zawh loh aksi teng, i zin zawh loh gam khempeuh a bawl, ganhing khempeuh a bawl, leitung a khut a tawipa na sungah hong om cih hong kihilhin lamdang sa lo na hih leh bel, a sam ek lo mahmah ta ci ding maw? Kheng lo vet hi ding hi ve. A lamdangpi hi ve. Ngaihsut zawh ding hi lo e. Nang thilthial, kei thilthial, nang banga thanem, kei banga thanemte sungah Pasian Tapa hong teng hi lawmlawm ei ve. Lamdang khong hi lo maw maw? A cikzaw in a khat in a gen lai pak leng. Hiah familiarity breeds contempt ci-in ah Mikangte in ah kitheih luat in ah pen ki-awlmawh lohna, kithupisim lohna piangsak hi ci-in ah. Tua hang pawlkhat bangin kitheih lua kei leng nuam zaw ci-in ah. Hih Topa thukham singkuang pen Pasian bawm a ci zong om in ah, Thuciam Lui lai-ah a kengna khempeuh a gualzawhpih uh ahi ve maw? Hih a neih nawn lo uh ciang gual lel uh ahi ve maw Israel-te? Hih a va lawngah a sikha pen a min bang a leh? Uzzah maw? Uzzah pa pen a min bang ahi ta? Abinadab maw le? Ka man hia? Ahithophel le Abinadab hi maw te? Uzzah in ah hih a va lawng ngamna pen Abinadab a pa inn sungah sawtpi hih singkuang pen om ahih man ahi ve. Aman na ngei na seh ta. Pasian vangliatna, Pasian Israel-te a ompihna pen amau innkuan in kem kha uh ahih ciangah aman na ngei na seh ta. In ah tua lenga David in hong puak ciang, David hihkhelh zong ahi hi pen. Lai Siangtho limtak sim le uh cin, lenga puak ding ci ngei lo, Levi siampite tawi ding ahi ve. Eng David in lenga puasak ahi ve. A puak ding dan zong Pasian na gelh hi. Ahi hang tua zui lo ahi ve David in ah. Tua pen lenga hong puak uh, a ganhing kital kha hi ci-in ah, a Pasian bawm thukham singkuang pen tuk lo hi. Ahi hang Uzziah in ah maingap lo ta ahih ciangah Pasian in lawng loh ding a cih pen va lawng phei ahi ve maw? In sih lawh. Bang hang a sih lawh hiam cih leh hih pen vanglian mahmah ahi a. A kiangah pen na mu hia? Hih pen bang a le tua? Nuclear i cihcihte hi ei. Nuclear puakna hi in ah. A sung pen hih dan hi ei, a sung pen maw, a sung pen hih dan hi in ah. Hua a naipak pen ahi ve, a nuclear taktak pen. A dang teng pen a dalna hi a, puak ding ci a bang a puak hi in ah. Nuclear truck hawl na om uh leh khasum kihawm le maw. Okay. Leitung khempeuh a bawl Pasian pen a vangliatna teng tawh hih sungah hong om in, aman va lawng kha lai zang ahih ciang a si ahi ve. Tulai dan a gen hi leng nuclear va lawng khak tawh kibang ding ahi ve. Nuclear sang a vanglian zaw, nuclear pian theih nading uranium te a bawl Pasian ahih ciangah. Ka gen nop bang, Thuciam Lui lai-a them a lawng khak uh leh zong a sih lawh liang uh. A paina galdona khempeuh uh a ken kei uh leh a gal lelh lawh liang uh. Tua ompihna, tua vangliatna pen tua nang sungah om ci zen ahi ve. Tua hi leh ei bang hang lungkia kia ding? Tua leh ei bang tha nemnem ding. Bang kha tep ci a le, kha tep ci zel na a le. Bang kha teptep ding maw. Kha tep. Bang kha va kisasa ding. Maw le. Hih za vanglian pen i sungah om hi ve aw. Tua hang ahi ve khat veivei kei Kha Siangtho in hong lawngin hong tuah cin cici uh na hi hang a nuntakna them bek kikhekna hong om lote pen a kha i lawn a sang lo kaih zenzen hang, kaih khih loh zenzen hang lamdang ka sak ngaungau pen Kha Siangtho i cih pen nuclear bomb 10000 sang a vanglian zaw hi a, tua in ei hong lawngin ei kikhel lo cih pen a um zo lo mai kei ve. I telsiam hia? Maw. Hih thukham singkuang min them lawng le zong mi a sih lawh liangah a vanglian pen tua tua ei sungah hong om a, ei them bek i nuntakna kikhel lo a, guallel den kei i hih leh a thanemte it Pasian hong it mah, ahi hang i sungah hong teng khin nungsanga thanem kha, va tuk kha cihte thu tuam e, a tua ahi lo kuamah om kha ngei hang, tua ci den kei cih mawk pen a lamdang pi hi. Pasian nangawn in um ding a um lo kei ve tuate. A hangin i sungah om pen thuneu hi lo maw kai ciangah maw. Vangliatna khempeuh a kingakna lametna thusim tun no sungah om hi, Christ in you. No sungah om Jesu ci maw kai ciangah. Zawh loh i hau lua hia guai? Lelh i hau lua hia? Na sungah om Jesu in hong zawhpih thei hi. No le no khawng na kineu muh khak ding uh lau ka hi a. I sungah om Jesu pen thupi lua hi ve. Sum le pai in zong a lei zawh ding hi lo. Amah sisan ngiat mah bekin a lei zawh hi. Hih khawng ngaihsun leng kahkah ding a hoih e, lungdam lua maw. Hawkhawk ding a hoih e ve. Ei thilthialte hong en in. Ei tawh hong kikhawl cih bek hi lo, i sungah om cih Lai Siangtho in. Nungah Kha Siangtho tawh kisai i sut lai na ngaihsut uh leh Kha Siangtho in bang ci leh Jesu sungah hong tui phum. Tua pen bang, Jesu ei sungah hong kiphum. A lamdangpi hi. Tua in i nuntakna a khel kei le bel a khel ding a dang a thei zo lo mai hing kei, kei bang bel. Tua hanga the basis of Christian living, Christian gamtat hoih i cih pen thukham va zuih hi nawn lo a, ka sunga hong om Jesu deihna tawh kituak a nuntakna pen Christian gamtat hoih ahi hi. En amah lo tawh bangmah hih thei lo i hi a, hih i simkhawm lai pak dia, hih Rom a lian 6 pen maw, simkhawm ni. Eite pen thukham uk hi loin Pasian hehpihna in hong uk ahih manin mawhna i gamta kei ding hi. Mi khatpeuh thu a mang dingin amah khut sungah na kipiak uh ciangin a thu na mante uh sila na hi uh hi. Mawhna na bawl uh leh sihna a thuak ding na hi uh a, thumangin na om uh leh Pasian tawh pawlkhat a suak ding na hi uh hi. Nidangin silate bangin mawhna thu a mang hi napi-in, tu-in note tungah a hong kipia thuhilhna kipte na lungsim khempeuh uh tawh zui na hih manun Pasian tungah i lungdam mahmah hi. Mawhna vangliatna panin na suakta khinta uh a, a manin a gamta ding mite na hi uh hi. Hehpihna tang khin i ciangah mawhna in ei hong uk nawn lo a ci e. Ok, kua teng Australian citizenship tuma kum 5 sunga ngah, nong lik pak uh dia, Aussie gam mi hihna tuma kum 5 sunga ngah teng. Hong lik pak vo, hehpihna tawh na vek un, lungdam e, na koih kik vo le. Kawl kumpi in hong ciah in, galkap dingin hong deih uh hong cih leh kua teng pai ding? Bang hang i ci thei ta? Bang hang i ci thei ta? Kawlgam mi hi nawn lo, Aussie mi hi ta na hi ciangah maw le. Kawl kumpi pan hong uk thei nawn lo hi ve maw. Thukham nuai-ah om nawn lo, hehpihna nuai-ah om ta hi ciangah dawimangpa'n mawhna in hong uk thei nawn lo hi ve. En i ci thei ta hi ve. Tua hi ve Khristian gamtat hoih a kingakna pen. Jesu sungah om ta, thukham in hong uk nawn lo, mawhna in hong uk nawn lo ahih ciangah mawhna kiangah i ci thei ta hi ven. A nidang a bel i cih mah laklakah pawlkhat cih dan leh hong zet zong kul kei ve aw cih dan deuh pian a maw. Kei dawimangpa'n hong zet ngei kei ve aw cin. Zet mawk ding a tuk khinsa hi ve cin. Ama a piangthak lo peuhpeuh pen ama hi khin lel ei cia zet luat zong kul lo e. Maw. I ngaihsutna khempeuh angsung theihna e. Tua hangah Topa Jesu in Johan 15 a neu 5-na ngaihpi in simkhawm ni, hehpihna tawh hih. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi. Kei tawh lo a bangmah hih thei lo a cih sese pen piangthak lopi ah zong biakna mit theih, piangthak lopi ah zong gamtat hoih neih theih. Ahi zongah Jesu in Pasian tawh kisai-ah bangmah a sem lo a ngaihsun veve. Bang hiam cih leh nungah i gen, A hehpihna hang bekbek a Pasian angsung tang a, i gamtat hoih, i biakna vai-a nasep khempeuh in zong Pasian maipha ngahsak tuan lo a, singlamteh hang bek a maipha ngah i hih lam i kitheih ciang, tua ka thugen pen kei a ding bang hileh Pasian maipha ka ngah nading ka gen hi lo a, a ngah khin, Jesu hangin a ngah khin ka hih man gen hing ka cih theih ciang bek a angsung thei a sem lo hi pan kei ve. Tua masiahsiah, tua kitel masiahsiah pen bangzah ta i gamtat hoihte zong ka innkuan uh a hoih zawk nading, Pasian thupha ka san zawh nading, ahih kei leh ka tatsiat khak loh nading uh, tua ci-a khua sungah hong kizahtak nading ci ahi zong a, angsung vive ve Pasian min i lawh zenzen hang. Ahi hang ei sep khempeuh in Pasian maipha ngahsak lo ding a, hotkhiatna hong pia lo ding a, Jesu hang bekbek a ngah ding hi hang cih kitel sinsen a, Pasian sungah it sana om i hi kitheih ciang a, Jesu tawh i kizop man a i gamtatte bek Pasian in gamtat hoih a sim pan ei. Angsung theihna pa vet lo a i gamtatte bek. Tua hang a kei tawh loin bangmah hih thei lo ding ci. A dang khempeuh Jesu tawh i kizop man a i sepkhiat loh khempeuh bangzah million khat i piakhia zaw Pasian in amah min a piakhia hong sim nai lo ei ve. Mawk a. I khat kong gen cian lai aw. A zenzen in kei bang million khat khawng a nei hi dingin. Topan thupha hong piak le bel mailam ah zong neih mawh kei e mawte. Min zong nei hi leh tua. I nuphalte khawng in vai hong hawmsak leh a neih mawh hi kei hi, manager te khawng in. Ahi zongin a ken million 10 bang a nei hi dingin ah, khat kiangah a piakhia hong kitheih ding, a piakhia thatpa ci hong kitheih ding ka ut manin ah, ei ci-in ah va pia leng Pasian in amah nasem a hong tuat tuan lo ei ve. Min bel, aw, Pasian it tak uh ei, piakhia that tak uh ei hong ci ding. Ang ka lungsim a thei Pasian in, kei a ding na piak hi kei, nang hong kithupi muh ding na ut man na piak hi hong ci ding. Tua hangah ei lampangah bangmah pa kiuhkeuh lo a Pasian in a maipha hong ngahsak, Jesu hang bekbek a hong sang cih i theih khit ciangah tua lungdamna tawh i va sepkhiatte, Jesu tawh i kizop man bek a i va sepkhiatte pen Topa Jesu in a nasem a hong ngaihsun pan e. Gamtat hoih a ngaihsun pan maw. Note in kei tawh loin bangmah ci kilkel ei ve. Na hih thei kei ding uh hi ci. Tua ahih man i Topa i sungah hong om man a i hoih gamtat khiat khempeuh lah Topa in ah vantungah i thaman ding a na koihsak ding e. Tua hangah maw, piangthak tektek, piangthakte thukhenna maw, thu um lote thukhenna hi lo a, piangthakte thukhenna i hong kikhen ciang i nasep hoihte hong kihalsak ding a ci ve leh, pawlkhat tu i mang ding. Bang hang, ei a ding a i sep ahih ciang Pasian a ding na hi lo ahih ciang, Pasian a ding teng bek cian ding ahi ve. Tua hangah i lungsim tawng hong en mawk ahih ciang maw, Pasian a dingah i piakkhiat teng bek mah zong na na ciang ding ahi ve. Tua hangah sawma khat piak cih khawng zong pawlkhat in nang gen lualua lo hong ci thei zel in ah, a sung tawng pan uh hong luangkhia ahih kei leh Pasian a dia dim ci tuan lo ahih ciang, thupha ngah nading bek a kizuak i hih leh maw. Thuciam lui a bel hi kha in teng, thuciam thakah sungtawngah en Pasian tawh i kithuah ciang, a en bek hi lo, i sungah hong teng Pasian tawh i kithuah ciang, i sung pana hong piakhiasak nuam e man. Tua hi lo a, a na i hih ciang a tunga pan sim tuan lo ahih cianga, thuciam thak nuntakna pen a baih i sak leh na na baih tuan lo ve, i sungtawng hong en hi. Tua hang ahi ve, pawlkhat in na tampi sem lianlua napi in Topan thupha pia lo. Pawlkhat lungsim mawl taka, innocent taka Pasian a ding a hih sunsun uh Topan thupha pia i cihte khawng pen amau lungsim uh na siang lua hi ven. A lungsim siang mu Pasian in mu hi ven. Mi muh dan a thupi lianlua sem ahi kei zonga, tunga pan mu ahih cianga, Mangte cih dan innocent taka sem ahih ciang maw, lungsim siang taka sem ahih cianga, lungsim siang a deih pan thupha na na pia veve lel e. A hun a tun ciang. Tua hanga thukham zuih a gamtat hoih, mi muh dinga gamtat hoih cih tawh ka sunga tengpa nong sawl ahih man gamtat hoih ning ei cih pen a tuampi hi. Kibang het lo hi. A duh lo hi keng ahih hang ka sunga pen tawh kituak nawn lo ahih cianga cih khawng a tuampi e. Maw, hut zanek tawh kibang ta ahih cianga cin. A upa zawte te tawh siam dingin. Kei loin bangmah na hih thei kei ding uh. Nidanga bel mawhna sila, i hoih hih pen zong angsung theihna sila ahih cianga, tun bel Jesu hehpihna sungah Topa dinga sem taktak thei ta. Tua pen Khristian gamtat hoih a kingakna bulpi hi ei. A tawdap i ci ding hia, a foundation pen ahi ve. I sunga pen tawh kituak a gamtatna maw. A thumna le i zawh nading, tuni ciah baih ding. Kawlsai bang ding. Mohna zuak khin man nai lo ding uh. Kunza na bei ta hen ci kha zezen maw. Kunza teng na na khawng bei khin ta uh hen ci kha zezen maw. Sia Pau Pu in America kua passport zang a khaini hong tung hiam a cih dan deuh pian sim khat a maw. Okay. The glory of Christ who indwells. Tua i sungah hong teng Jesu pen, dena i gen, Thuciam Lui pekah a kiselsim thu ei tungah tun hong tung ta hi. A vanglian Jesu i sungah hong teng. Tua hong ten man bekbek a gamtat hoih kihi ta a, tua hong tengpa i cih mawk pen ngaihsun pak lai leng. Thuciam Lui lai a pai kik ni ei. A phakte ahi zong a, siluangte ahi zong in ah mi a va lawng uh ciang mi lawh ahi ve maw le. Tua hang a biakinn ah zong pai kha lo ahi ve maw. Siluang natna neite khong biakinn ah pai kha lo, a phakte bang biakinn ah pai lo bek hi lo, khuanawl ah koih un ah, an ding va puak un, Covid lai bang phawk huai zel, mun khat ah koih un ah. Tua zawh ciang a, a min kisam uh ahi ve. Hu! Hong puak ta hi ngei. Nidang a lo kuante bang bang zin. Na buh ding tawi ngei. Tua ciang amau a phak teng pai lili ding, an vawt a ding uh e. A innkuanpihte nangawnin a khoih kha nuam lo, lawh kha ding, lawh bek lo in ah them va kisukha le uh zong, a sukhate zong biakinn ah pai thei lo ding, siampite mai-ah va kihah siang phot uh kul ahih ciang a. Ahi hang i Topa Jesu i sungah hong teng pen hong pai ciang a bang ci a leh, phakte aman dam o va ci loin va lawng sese ve na en le uh cin. Topa Jesu in maw, a gen ziau a damsak om in, a mit khawng a cil khawng tawh va lawng sese om in. Pawlkhat in, bang hang a cil khawng zang sese a le ci-in a, a tu lai lungsim hi-in a, tang lai gen tak lo, ei neu lai zong i nat, i kehna khempeuh i nute in a cil hong nuhsak ve mawte. Tuma kum 2000 lai gen tak lo, kua teng meima cil nuh kha. Kinuh ngei lai mawte. I cil hong nuhsak, a cil hong nuhsak in a, tuate in zong a dam pah lian ding a, tua ti ci a dam ziau. A suk zaw deuhte, sitam a luang lote, aieng hong nuhsak uh. Aieng tawh pha lote, tua sing carpentry te zat sing nawtna a tua a tuite. Lai tak pha mahmah lai. Ai i Topa Jesu in miphakte pen min lawng nuam lo, khuanawl ah kinusia ahih ciang a, amah va pai in itna tawh kidim ahih ciang a, va lawng sese hi ve. Ai amah nin lo in a, tua a phakte dam lo. A vangliat dan. Judahte ngaihsutna phak i cihte kua i ci ta? Lungsim siate, mi gensiate. A lungsim uh zong dam lawh cihna hi ve. Tua bek lo in ah, tuihual, tuihualpi. Na cim phawng uh ciang, na ihmut theih loh ciang YouTube ah na pai unla, Japan a tsunami cih khawng, tsunami tuamtuamte na en sin dih uh. A gal a mute zong a lauhuai ding sa lo mawte. Video khawng tawh la, hong tun ciang a feet 100 khawng a tuihual leng tawh, vu, tembaw khawng tuah mai. Tua tuihualpi dai o, ci a daisak hiat. Hawk nawn kei o, ci a a daisak ziau Jesu tun na sungah teng ei ve guai. Amah mun pia lecin na nuntakna tuihual amah na daihsak zawh loh ding om lo hi. Huihpi a vensak zawh loh ding om lo hi. Na kiang ua tek na len un la, na sungah pen vanglian si a che cha kei na kici pak vua le. Kong gen tangtangna pen a dang hi loin en khankhiatpih lua i ci a thupitna zong mangngilh kha hi ve maw. Khankhiatpih lo i cianga i Christian doctrine a thupit dan zong phawk kha lo hi ve. Harvard a religion professor pan a bang gen hiam cih leh, biakna tuamtuam professor pan, Sente, Kalate, Buddhist te, tuamtuam biakna dang khempeuh tawh Christian biakna kibat lohna pen, biakna dang khempeuh a Pasian uh mun khat a om a, Christian te a Pasian uh amau sungah teng hi ci. En tua hong ngei na seh lo ta, a thupit dan. I Lai Siangtho a man le gen kik ni ei, hi i mu thei khempeuh a bawl Pasian a kha tawh i sungah teng hi zen ei. Hai vai bang liang ei, ai hang la a man hi si. A thumna, a pawlpi a bawlsia terrorist Saul, mi a that, Stephen a kidenglup ciang kap zong kap bek lo, a mai-a mi khat suang tawh kidenglum, deng ngekngek uh. En liuliau ken mawh teng khut hi ngei ci a mit zong a phe bek lo, Saul kici pan Jesu tawh kituah ciang, Paul ciang kikhek a, tu dong a laigelh kisimsim lai. Khek theih loh a nei lo Jesu ahi ve. Tuihualte a daisak Jesu, khek theih loh a nei lo Jesu, damsak theih loh a nei lo Jesu. Tua zah a vanglian pen ei a dinga singlamteh tungah mi mawh i hih laitakin hong kipia hi ci Roma lian 5 neu 8 ah. Ka thangah mahmah pen Roma lian 5 na sim leu cin, mi hoih pawlkhat a ding bel mi pawlkhat si ngam mah inteh. Ahi zongin mi mawh, mi gina lote a dingin Jesu hong si hi, mi mawh i hih laitakin ci e maw. Hih zah a vanglian pen in ei tangah hong si in tun i sungah teng. Nungta hi Jesu kei sung nungta hi. I sak ciang, do we really mean it? I ci taktak mah hiam tua i sak ciang? Ka sung nungta hi i cih pen i sak bek maw, ahih kei leh a nungta pa i thei takpi hiam? I doctrine te, i saksakte thuk mahmah i aw, khanlawh lai a la kiphuakte a thuk theih dan. Kei a dingin mawhlawh pua cih khawng a thuk dan. A hoihna puanpi tawh hong tuam ta cih khawng a thuk theih dan maw, theology. Ka sung nungta hi cih khawng a thuk dan. Ahi hang i sak bek mah maw, i lampih bek mah maw, nungta taktak ahih leng kilangkhia tam ci ve question pen. A nungta ahih leh om mawkmawk lo cihna e. A om mawkmawk pen a si e. A nungta ahih leh khang ding hi ven. I sungah a khang hia? I sunga teng pen thu mawkmawk lo hi, hi. Na en kik un maw, nuclear pen i mangngilh loh nading cihna hi e aw. Na ciau ciang nuclear khat ta na lei un la na awk leu ciang, na sunga om pen na phawk nading hi sang vanglian zaw maw. Ngawl zawh loh cih khawng a man hong neisak lo ei ve. Amah vanglian ahih cianga kidek zawh loh cih khawng zong man hong huh ahih cianga hong kidek zosak e. Dotna lianpi bel, amah i sungah i nungtasak diam? Amah tha i sung pan i kipiasak diam? Tua a vanglian Jesu. Dena mipil ka cihpa pen German ah gal tampi a pian nadinga a khuak bupipa uh pen Friedrich Nietzsche in ah, kammalte khauh thei mahmah in, hi pa pen, "Your pathetic sky dictator is a rotting corpse," in ah. Pasian a cihna hi a, vantung a na mi ukpa uh si ta e ci. A muat hi ta e ci. Aman bang gen hiam cih leh, Khristiante hotkhiat hing, tatkhiat hing a kicite, "I will believe in the Redeemer when the Christian look a little more redeemed." Honpa na cihcih pen uh hotkhiat hing a kici Khristiante hotkhiat mi na bat zawk deuh uh ciang hong uppih ning ei ci. Mansa veve kei ve. Isaiah tua pen, Honpa na cih pen uh nei ing a citen hotkhiat mi nong bat zawk deuh uh ciang. Tua lai-a amah hi a gen lai, German a Khristian kicite pen anxiety, lunghimawh tawh kidim, lauhna tawh kidim, galpi khatna le luai cianga lauhna tawh kidim, fear, anxiety tawh kidim, depression tawh kidim uh ahih cianga aman hotkhiat hing kici nei uh leh, Honpa nei nei uh leh hotkhiat mel nong puak deuh uh ciang na Honpa hong uppih ning ei ci aman. Khristian ten, tuni thu um lo ten ei, a piangthak lo i taten, ka nu ka pa pianthak mana, aw, a nuntakna uh ci, leitung in a piak zawh loh, antidepressant in a piak zawh loh maw. Tua antidepressant pen nung in ah deih lohna lianpi hong om ahi a, lungkiat natna zatui pen tua min sanda a piah ta hi a. Bang hang hiam cih leh a nek uh ciang mi namsak, a lungsim uh na a sakna uh, amau le amau poi a kisakna pen uh tua in depsak, kiamsak, ahi hang tua a kiamsak ciang a lungdam theihna uh zong kiamsak khawm ahih cianga a langkhat a na na buaihuai kik hi ci uh e. I telsiam hia? A na pen a kiamsak nading vua, a nerve bang hileh hua pen a dam nading a dang khat pen zong na na sukha veve ahih cianga tua deih lohna lianpi kiphinna om e tun. An ka nu le ka pan Jesu nei ahih cianga a lungkiat hun uamte hang amau dam pahpah uh, a lungdam loh hun uamte hang lungdam kik pahpah lel uh. A zawh loh mawhnate uh zong nungkum a zawh loh pen tun zo ta. A sungah Jesu vanglian ahih cianga Honpa nei cin amah in a kihonkhia nuntakna dan nungta takpi uh cih hong mu tam maw? Ahih kei leh papi teng i zite bekin Galati i sut zawh petpet leh bel peuh hong lungduai zaw ve teh aw bek hong ci uh tam? I kiten sawt tektekin na lung hong duai tektek ve aw bek hong ci uh tam? Jesu nong neih a sawt tektek leh peuh hong nuihmai tektek ve teh aw ci uh tam? Abraham Lincoln, USA President pa in ah ni khat a office a pai leh a secretary te khat a hopih leh nuihmai lo ahih cianga nui oh ci a na. Bang hang maw sia cih leh kum 40 na pelh nak leh nuih le nuih loh khong nang tawh kisai hi. Nuihmai ding teel lecin nuihmai ding hi ziau. Ci a na nuihmai sak. Ei teel theih hi. Jesu i neih khit nungsang maw, lungkia ding maw, kia lo ding pen ei teel theih ung hi ta hi. I sung pan a man hatna hong pia ahih cianga guai i sungah teng Jesu, mi damsak Jesu ahih leh ei mi khat tawh lawmta i hih manin ah, mi khat a lungkiatna ei kiang hong tai manin a dam tuam uh tam? Ahih kei leh a sinsona uh a behlap i hi tam? Tuihual a daisak thei Jesu i sungah teng ahih leh ei zong tuihual hong om ciang Topa min tawh i daisak pah sansan thei kei zongin a daih ma dong beek dai taka om lungsim nei hi tam? Tuni pen hong practical mahmah hi maw? Galati sungah i sutsut teng a zatkhiat ding dan a sin i tai aw. Maw. Ngaihsun kik ni khatvei. Amah pawlpi a bawlsia Saul zong nuntakna thak a pia thei ahih leh, ei bang ciang nuntakna thak hong pia ta. A niam penah, a niam penah ci ni. Cidamna Jesu hi mawk ahih ciang, i omna khempeuh ah tua Jesu a kengte ahih ciang, ei hangin mi dam hanhan le maw. Taksa nate zong dam henla, khana lungsim nate zong dam le maw. Tua duhsak i hia le. Cu ngei cu ka tanvan a lo ni cih la penah, tu thin lai mah kan in liam tawh lo a nga cih pen maw. Pawlkhat in hong nuihsan vial e, ka sa ek ta deuh. Tu thin lai mah kan in liam tawh lo a nga, aw cu ngei cu ka tanvan a lo liang. Ei i om man bek, nang hong damsak Jesu hang bekin tu thin lai mah kan liam tawh lo ang maw. Mi natna hi nawn kei ning ei. Ka inn sungah natna tun pen hi nawn kei ning ei. Midangte na ut le tun hen, a kei pen natna piangsak pen hi nawn kei ning ei maw. Ka pasal in a ut le na sak hen, ken na sak kei ning. Ka zi un a ut le na sak hen, ken na sak kei ning. A kei natna hi nawn kei ning, bang hang? Mi natna a damsak Jesu ka sungah teng ahih ciangah maw. Tua bek a niam pen ah i vekin nei leng, mi bangin i hau kei zong, millionaire, billionaire hi kei zong, tomcik nuntak sung vantung a nuam penpen i pai ma zong nuamsa ding hi ve. Nuih he ha holiday khong pai dih ve innkuan ah. Mawtaw sungah muktuk beubau a holiday pai khawm lo ding hi ve. Holiday buang maw, holiday cih pen mi nuam thei pen ding a sate. Ei holiday ciah kitawngsa ciah. Pai ngeingei nawn lo ding khong ci mawk pawlkhat. Pawlkhat bangin a ngaman nau tawh a zite uh sat thei nuam le kilawm lo. Nak holiday lo lo deuh ei ve tua pen. Hell, holiday. Hell va tuan pak ci khong hi le thu tuam maw. Mi holiday ci pen nuam taka va tawlnga khawm dingin thunung tu ei cia. I nisim buaina tawh buai lo ding tawlnga ding ci pen a mun zong tung nai lo kihehsak phei malam. I kihehsaknate zong ho cih taka ho maw. McDonald's bang ding maw, fish and chips cih khong ciang ding. Hih thu um lo pa gen a thupi lo bang napi in thupi veve ve. Hotkhiat hi na kici uh le hotkhiat mel hong pua buang ve uh a ci. Ko leitung thu um lote in hong mu nuam hi ve ung, no dan ut hi ve ung. A no zong ko tawh kibang lel huat sia, i kibat lohna bang ahi a ci uh e maw. Ei kiangah Judah mi khat hong kikhawm tawntung hi, tua pen na translate na kamphen kei unla. Tua pen in ei teng amah khankhiatna tawh i tuamna hong thei tam? Khristian i hih man. Maw. Ei kiang Israel mi khat hong kikhawm tawntung hi. Ei pawlkhat sang tung baih zaw lai hi. Tua pen in hong kikhopkhop manin ah ei teng amah nei loh khat nei ci-in hong eng tam? Jesu i sungah teng ahih leh. Thuneu hi lo ei maw? Hotkhiat mi ka sungah Jesu teng. A teng pen a vanglian bek hi lo, hong it mahmah hi lai mawk. Tua hi mawk leh i nuntakna them bek a kilamdang ding hi lo ding hiam? Tua hanga Topa in hong letsong a lian penpen amah mah hi. Amah na sungah hong teng hi. Hauhna ciang hi thilthial lo e. Aman tuate nei lua. Cidamna ciang hi thilthial lo, aman tuate nei lua. A kitangsam pen amah na nei leng aman i kisap bangbang pia ding hi lel e. Tua hanga Pasian in nang hong letsong a lian penin Pasian ahi hi. Tua a lungdam thei a sawltak Paul bangin singlamteh tungah Jesu tawh ka si khawm a, tua ka nuntakna ahih leh ka sunga om Jesu tungtawnin upna tawh a nungta ka hi a ci zo tek dingin a kuamah khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen.